Ahaṃ vandāmi bhante. Khisāhaṃ Aṅguttaranikāye Catukkhanipātapāliyaṃ Pattakammavagge āgataṃ Pattakammasuttaṃ desayissāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Atha kho anāthapiṇḍiko gahapati yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho anāthapiṇḍikaṃ gahapatiṃ bhagavā etadavoca: Cattāro gahapati dhammā iṭṭhakantā manāpā dullabhā lokasmiṃ. Katame cattāro? Bhogā me uppajjantu saha dhammenāti. Ayaṃ paṭhamo dhammo iṭṭhakanto manāpo dullabho lokasmiṃ. Bhoge laddhā saha dhammena yaso me āgacchatu saha ñātibhi saha upajjhāyehīti. Ayaṃ dutiyo dhammo iṭṭhakanto manāpo dullabho lokasmiṃ. Bhoge laddhā saha dhammena yasaṃ laddhā saha ñātibhi saha upajjhāyehi. Ciraṃ jīvāmi dīghāyuṃ palēmīti. Ayaṃ tatiyo dhammo iṭṭhakanto manāpo dullabho lokasmiṃ. Bhoge laddhā saha dhammena yasaṃ laddhā saha ñātibhi saha upajjhāyehi. Ciraṃ jīvitvā dīghāyuṃ pāletvā kāyassa bhedā paraṃ maraṇā sugatiṃ saggaṃ lokaṃ upapajjāmīti. Ayaṃ catuttho dhammo iṭṭhakanto manāpo dullabho lokasmiṃ. Ime kho gahapati cattāro dhammā iṭṭhakantā manāpā dullabhā lokasmiṃ. Imesaṃ kho gahapati catunnaṃ dhammānaṃ iṭṭhānaṃ kantānaṃ manāpānaṃ dullabhānaṃ lokasmiṃ. Cattāro dhammā paṭilābhāya saṃvattanti. Katame cattāro? Saddhāsampadā, sīlasampadā, cāgasampadā, paññāsampadā. Katamā ca gahapati saddhāsampadā? Idha gahapati ariyasāvako saddo hoti, saddahati tathāgatassa bodhiṃ. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Ayaṃ vuccati gahapati saddhāsampadā. Katamā ca gahapati sīlasampadā? Iti gahapati ariyasāvako pāṇātipātā parivirato hoti, adinnādānā parivirato hoti, kāmesu micchācārā parivirato hoti, musāvādā parivirato hoti, surāmerayamajjapamādaṭṭhānā parivirato hoti. Ayaṃ vuccati gahapati sīlasampadā. Katamā ca gahapati cāgasampadā? Idha gahapati ariyasāvako vigatamalamāccarena cetasā agāraṃ ajjavasati, muktacāgo Votthakarato yāsayogo dānasaṃvibhāgakarato ayaṃ vuccati gahapati sākasampadā. Katamā ca gahapatipaññāsampadā? Abhijjāvītamalaobhibhūtena gahapati cetasā viharanto akiccaṃ karoti kiccaṃ aparādheti. Akiccaṃ karonto kiccaṃ aparādhanto yattha ca dukkha ca dassati. Byāpādābhibhūtena gahapati cetasā viharanto akiccaṃ karoti kiccaṃ aparādheti. Akiccaṃ karonto kiccaṃ aparādhanto yattha ca dukkha ca dassati. Ṭhīnamiddhābhibhūtena gahapati cetasā viharanto akiccaṃ karoti kiccaṃ aparādheti. Akiccaṃ karonto kiccaṃ aparādhanto yattha ca dukkha ca dassati. Uddhaccakukkuccābhibhūtena gahapati cetasā viharanto akiccaṃ karoti kiccaṃ aparādheti. Akiccaṃ karonto kiccaṃ aparādhanto yattha ca dukkha ca dassati. Vicikicchābhibhūtena gahapati cetasā viharanto akiccaṃ karoti kiccaṃ aparādheti. Akiccaṃ karonto kiccaṃ aparādhanto yattha ca dukkha ca dassati. Sā kho so gahapati ariyasāvako abhijjāvītamalobho cittassa upakilesoti. Iti viditvā abhijjāvītamalobhaṃ cittassa upakilesaṃ pajahati. Byāpādo cittassa upakilesoti. Iti viditvā byāpādaṃ cittassa upakilesaṃ pajahati. Ṭhīnamiddhaṃ cittassa upakilesoti. Iti viditvā ṭhīnamiddhaṃ cittassa upakilesaṃ pajahati. Uddhaccakukkuccaṃ cittassa upakilesoti. Iti viditvā uddhaccakukkuccaṃ cittassa upakilesaṃ pajahati. Vicikicchā cittassa upakilesoti. Iti viditvā vicikicchaṃ cittassa upakilesaṃ pajahati. Yato ca kho gahapati ariyasāvakassa abhijjāvītamalobho cittassa upakilesoti. Iti viditvā abhijjāvītamalobho cittassa upakileso pahīno hoti. Byāpādo cittassa upakilesoti. Iti viditvā byāpādo cittassa upakileso pahīno hoti. Ṭhīnamiddhaṃ cittassa upakilesoti. Iti viditvā ṭhīnamiddhaṃ cittassa upakileso pahīno hoti. Uddhaccakukkuccaṃ cittassa upakilesoti. Iti viditvā uddhaccakukkuccaṃ cittassa upakileso pahīno hoti. Vicikicchā cittassa upakilesoti. Iti viditvā vicikicchā cittassa upakileso pahīno hoti. Ayaṃ vuccati gahapati ariyasāvako mahāpañño puthūpañño apādaso paññāsampanno. Ayaṃ vuccati gahapati paññāsampadā. Imesaṃ kho gahapati catunnaṃ dhammānaṃ iṭṭhānaṃ kantānaṃ manāpānaṃ dullabhānaṃ lokasmiṃ. Ime cattāro dhammā paṭilābhāya saṃvattanti. သာ ခော သော ဂဟပတိ အရိယသာဝကော ဥဋ္ဌာဏဝီရိယာဓိဂတေဟိ ဘောဂေဟိ မဟာဗလပရိစိတ္တေဟိ သေဋာဝခိတ္တေဟိ ဓမ္မိကေဟိ ဓမ္မလဋ္ဌေဟိ cattāri pattakammāni katā hoti. Katamāni cattāri? Idha gahapati ariyasāvako uṭṭhānavīriyādhigatehi bhogehi mahābalaparisiddhehi theṭṭhāvakkhittehi dhammikehi dhammaladdhehi attānaṃ dukkheti piṇeti. Sammā dukkhaṃ pariharati. Mātāpitaro dukkheti piṇeti. Sammā dukkhaṃ pariharati. Puttadāradāsakammakarāparise dukkheti piṇeti. Sammā dukkhaṃ pariharati. Mittamisse dukkheti piṇeti. Sammā dukkhaṃ pariharati. Idamassa paṭhamaṃ ṭhānagataṃ hoti. Pattagataṃ āyatanato paribhuttaṃ. Puna sapparaṃ gahapati ariyasāvako uṭṭhānavīriyādhigatehi bhogehi mahābalaparisiddhehi theṭṭhāvakkhittehi dhammikehi dhammaladdhehi ñātā honti ābādhā aggito vā udakato vā rājato vā corato vā appiyato vā dāyādato tathārūpāsu ābādhāsu pariyodāya saṃvattati. Sotthiṃ attānaṃ karoti. Idamassa dutiyaṃ ṭhānagataṃ hoti. Pattagataṃ āyatanato paribhuttaṃ. Puna sapparaṃ gahapati ariyasāvako uṭṭhānavīriyādhigatehi bhogehi mahābalaparisiddhehi theṭṭhāvakkhittehi dhammikehi dhammaladdhehi pañcabalehi katā hoti. Ñātibalehi atithibalehi pubbetabalehi rājabalehi devatābalehi. Idamassa tatiyaṃ ṭhānagataṃ hoti. Pattagataṃ āyatanato paribhuttaṃ. Puna sapparaṃ gahapati ariyasāvako uṭṭhānavīriyādhigatehi bhogehi mahābalaparisiddhehi theṭṭhāvakkhittehi dhammikehi dhammaladdhehi ye te samaṇabrāhmaṇā matapamādā pativiratā khantisorase nivittā ekamattānaṃ dhammanti ekamattānaṃ sammanti ekamattānaṃ parinibbāpanti. Tathārūpesu samaṇabrāhmaṇesu uddakikaṃ dakkhiṇaṃ paṭiṭṭhāpeti sovagikaṃ sukhavipākaṃ. Sakkasaṃvattanikaṃ. Idamassa catutthaṃ ṭhānagataṃ hoti. Pattagataṃ āyatanato paribhuttaṃ. Sa kho so gahapati ariyasāvako uṭṭhānavīriyādhigatehi bhogehi bahāpalaparīsitehi seṭṭhāvakkhittehi dhammikehi dhammaladdhehi imāni cattāri pattakammāni katā honti. Yathā katthaci gahapati aññatra imehi catūhi pattakammehi bhogaparikkhayaṃ gacchanti ime bhuñjanti. Gahapatibhogā aṭṭhānagatā appattagatā anāyatanato paribhuttā. Yathā katthaci gahapati imehi catūhi pattakammehi bhogaparikkhayaṃ gacchanti ime bhuñjanti. Gahapatibhogā ṭhānagatā pattagatā āyatanato paribhuttāti. Bhuttā bhogā baddhā vissā vitiṇṇā apaddhātu me. Uddakā dakkhiṇā dinnā atho pañcavaggī gatā. Upaṭṭhitā sīlavanto paññatā brahmacāriyo yadidaṃ bhogaṃ iccheyya paṇḍito garāmavataṃ. So me atho anuppatto kataṃ ananutapiyaṃ. Ekaṃ anuttaraṃ meso ariyadhamme ṭhito naro. Idheva naṃ pattantati paccattakke pamodatīti. Paṭhamaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.